Jemaat Tuhan, kembali kita jumpa i bas bahan perpulungen jabu-jabu i bas tanggal 7 seh tanggal 13 Juni 2020, alu tema Kembangken Usaha si Mehuli. Arah bahan pengogen Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 23 seh 29. Janah sope si begiken renungen guna pekan perpulungen jabu-jabunta, mari dage ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji gelarNdu Tuhan, bas paksa enda erkiteken ibereken Tuhan kami kesempatan guna banci ngelakuken perpulungen jabu-jabu i bas tengah-tengah rumah kami. Aminna pe la banci denga kami ras pulung. Tapi kami percaya, o Tuhan, ketika satu dua orang berkumpul memuji Tuhan, i je Kam reh guna mpegegehi, guna mpersingeti kami, janah guna ndemi kami alu kesahNdu, gelah kami ngasup ngangkaisa makna ras arti firmanNdu si kentisik nari ate kami ibegiken kami ras tentuna ipahami kami. Tuhan, enda me kami kerina anak-anakNdu si enggo sikap megiken kataNdu. Enda me pertoton ras pemindon kami, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, ertoto kami man baNdu. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, bahan pengogenta i bas paksa si enda ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 19, ayat 23 seh 29, kuogeken man banta kerina. Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 23 seh 29 nina bagenda, "Paksa si e jadi ka keributen i Epesus, erkiteken dalan kegeluhen si iteduhken Tuhan. Lit sekalak tukang pirak gelarna Demetrius. Ibahanina patung-patung rumah pertoton Dewi Artemis i bas pirak nari. Arah usahana enda melala untungna ras kalak si erdahinna. Ipepulungna si erdahinna, bage pe kalak si seri pendahinna ras ia. Jenari nina man kalak e, 'O teman-teman, ietehndu maka kebayakenta rehna arah usahanta enda. Genduari banci idahndu dingen ibegindu kai si ibahani Paulus. Ikatakenna man patung-patung si ibahan manusia labo Dibata. Enggo nterem kalak papak ibahanna. Labo saja i Epesus, tapi pe menam i belang-belang propinsi Asia. Si enda tuhu-tuhu bahaya, sebab labo saja perusahaanta enda icikuraki kalak, tapi rumah sembah-sembahen Dewi Artemis si mbelin e pe lanai lit ertina. Janah Dewi Artemis si isembah kalak i Asia ras i belang-belang doni enda lanai ipehaga.' Megi kata enda ngamuk kalak e, janah alu sora megang kerina ia ngerana nina, 'Terpujilah Artemis, dewi si isembah kalak Epesus!' Guntar kuta e ibahanna. Itangkapna Gayus ras Aristarkus. Kalak enda duana i Makedonia nari, janah duana teman Paulus sada dalanen. Isaren kalak si nterem e ia duana ku stadion." Amin. Terjeng bagenda bahan pengogenta. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, tentu sipahami maka talenta enda e me pemere Dibata, ntah pe i bas bahasa Indonesia ena anugerah Dibata man banta. E makana kerina jelma i bas doni enda pasti lit talentana. Janah tentuna melala ka kalak talentana enda ipake guna berusaha ntah pe ndarami kebutuhen kegeluhenna. Enda me kuakap enggo semal i bas kegeluhenta me bagena ke, ntah kam pe i bas paksa si enda lit sanga talentandu enda ipakendu guna ndarami usahandu, ndarami kebutuhen kegeluhenndu. Em kuakap biasa i bas kegeluhen enda. Tapi perpulungen ni Tuhan, adi siperdiateken, melala ka kalak si salah makekenca talenta si ibereken Dibata man bana. I bas paksa si enda, bahan pengogenta enda ngerana tentang sekalak tukang si tergelar Demetrius. Adi ogendu bahan pengogenta enda, maka idahndu maka Demetrius enda kalak beluh. Kalak si ngasup erbahanca patung arah pirak. Adi paksa merenda, kuakap paksa bahan enda, pengogen enda, kuakap labo nterem kalak si beluh bagenda. Adi paksa gundari labo mesera erkiteken kai, teknologi ras peralatan sudah cukup menolong orang untuk mampu erbahanca si e, aminna pe labo mejile kal talentana. Tapi adi ngata, adi pas paksa si enda, Demetrius enda situhuna kalak si beluh kal. Erkiteken kai? Erkiteken ia ngasup alu tanna ngenca erbahanca si e. Janah adi siperdiateken kal, erkiteken si e pe, ia banci nampati kalak si deban. Ia banci mereken pendahin man kalak si deban. Enda luar biasa situhuna adi sigejapken perpulungen ni Tuhan. Engkai? Salah sada tugas talenta adalah mereken kejuah-juahen ntah keriahen ukur man kalak si deban, labo terjeng man banta. E maka adi lit talentandu, e pe harus inanami kalak, labo terjeng kam ngenanamisa. Tapi persoalan si idatken kita i bas paksa si enda, emkap adi si pertama lebe, adi ogendu bahan pengogenta enda, kai si ilakuken Demetrius enda i bas talentana? Adi kita ngerana tentang ekonomi, kuakap labo persoalan dahin Demetrius enda. Erbahanca patung pirak guna Dewi Artemis enda labo persoalan erkiteken secara ekonomi. Tapi adi secara keimanan, artina ngatakenca enda labo pas. Engkai maka bage? Erkiteken adi kita kalak Kristen, Demetrius enda labo kalak Kristen iakap kami. Erkiteken ia kuakap sekali ngenca denga lit gelarna i bas Pustaka Si Badianta. E makana adi perdiateken, adi kita kalak Kristen, artina ngatakenca talenta si ibereken kita e labo terjeng guna dirinta jine, tapi talenta e sipake guna pengataken bujur man Tuhan. Adi silakoken hal si la ngena ate Tuhan, berarti me labo e ngatakenca e pengataken bujur man Tuhan. E makana, em salah sada hal si perdiateken kita. E makana perpulungen ni Tuhan, adi lit talentandu, la padah guna hal-hal si la ngena ate Dibata. Kari nandangi dung e kuturiken ka. Jadi si peduaken ka, adi perdiatekenndu bahan pengogenta enda, maka Demetrius melakukan penghasutan man kalak guna ndabuhken Paulus. Engkai maka bage? Erkiteken pengajaren si ibereken Paulus e, e mabasa ia mengalami kemerosotan i bas usahana. E makana ia menghasut kalak si pertama lebe kalak si erdahin i bas ras ia. E makana kenca si e kalak erate seget man Paulus ras teman-temanna erkiteken kai? Erkiteken hasutan Demetrius guna keuntungan ekonomina ngenca. E makana si peteluken perpulungen ni Tuhan, enda menarik kal kuidah gundari. Janah enda biasa siidah i bas paksa gundari enda. Engkai? Adi perdiatekenndu, Demetrius melakukan sada pengajaren si mbaru, sada pengajaren si berbeda ras Rasul Paulus. Tapi harus sinin motivasi, kepentingan pengajaren e. Kepentingan pengajaren e labo gelah Dewi Artemis enda semakin mbages keimanan kalak si ersembah man Dewi Artemis enda, lang. Enda guna keuntungenna ngenca. E makana perpulungen ni Tuhan, em salah sada persoalan i bas paksa si enda, rikutken temanta. Kembangken usaha si mehuli. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, adi ngerana kita mbages-bages tentang temanta enda kembangken usaha si mehuli, tentuna kita kerina i bas doni enda merhat kal datken sada usaha si mencukupi kebutuhan kegeluhenta. Merhat kal kita ndahiken dahin si banci pebias kai si ibutuhken kita i bas kegeluhenta enda. Tapi harus lebe sipahami sada hal. Adi kin lenga memang sura-sura Dibata, uga pe pengayakindu, lo banci kam daten. Si peduaken, bicara tentang kualitas hidup. Kualitas hidup ini bukan persoalan banyaknya, tapi kualitas hidup ini bagaimana caranya kita menikmati kai si enggo ibereken Tuhan man banta. Aminna pe sitik ngenca lit bas kam, tapi adi tahu kam bagaimana menikmatinya, menggunakannya, banci nikmatindu kegeluhen enda. E makana perpulungen ni Tuhan, ngarap kal kami i bas paksa si enda. Mungkin i bas paksa-paksa gundari enda terpikir i bas kam, uga git silakoken dahin si enda, dahin si enda. Rukurlah kam lebe bagas-bagas. Si pertama lebe, sebagai makhluk sosial, apakah kam bersedia bertanggung jawab bas nterem jelma? Adi dahinndu e silakokenndu enda la mehuli. Si peduaken, man Tuhan, apakah kam siap bertanggung jawab man Dibata adi dahinndu e silakokenndu e la mehuli? Si peteluken, man keluargandu, apakah kam bisa bertanggung jawab man keluargandu i bas dahin silakokenndu e, adi dahin silakokenndu e la mehuli? Em jadi renungen kita i bas paksa si enda. Kam banci melakuken dahin si sura-surakenndu, tapi rukurlah kam i bas telu hal si ndai. I bas jelma si nterem, ras Dibata, bage pe ras keluargandu. Alu bage, yakin dan percaya, i bas ketutusen atendu ngembangken dahin si mehuli, percayalah, Tuhan punya berkat Cuma memang terkadang cara Tuhan ini tidak seperti cara yang kita harapkan. Tapi ketika Anda sabar nikmati si, yakinlah luar biasa berkat Tuhan man bandu. Terpujilah Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu si enggo ipesehndu man kami bas paksa si enda, si enggo ngingetken kami i bas kemerhaten kami guna ngembangken usaha, terutama i bas situasi si bagenda rupana, i ja kami tuhu-tuhu butuh perubahan dari sisi ekonomi erkiteken pandemi Covid enda. Tapi Tuhan, ajarilah kami, gelah i bas ngembangken usaha enda kami tetap nginget bahwa kami anak-anak Tuhan, si harus memperdiateken kai si harus ilakuken kami terus usaha kami. Gelah alu bage kami banci jadi terang i bas tengah-tengah kegeluhen kami terus i bas usaha kami. Bujur Tuhan, enda me toto ras sembah kami, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, ertoto kami man bandu. Amin. Salom perpulungen Tuhan, tetap kita jaga kesehatan, dan tetaplah kita erpengendes man Tuhan. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.